Kuk ra du. Mai kum du ga. Ngai ta da. Mai gu dia ka pira ta la me na me. O ma kren. Hei. Ran me ta ka ra pau. Kau tei lui za ta pe. Kau me ta ka ra lau chu kau pau. Lai suang hang ra. O. Ai he. Nai kuma anau ku da. Anau ku ra gu date tu fix te noi. Kilung ge chi chang ai mi chi chang ai mak ka. Ai he. Achu ka hagia mai na tak te ra pa sing noi. Na he. Chipau ma de na tak tang nang run ching kat tin noi. Nang na teu ne ne ba ngau da. Nau ku ge nkau lang teu ra se. Kabak kena lang teu gu. Kabui kat. Kemei kechum. Nrui kereu mengeu. Ne, heka ke zing kai. Nang ne teu ne rang sui da. Chipau mai na pa sing ra da noi. Ei, ei, pa ku, pa ku. Hello. Pau ku le. Kun pang, ku mi pang tak ti ku mi si ma le. Rang kang si na he ra ta di di ku le. Si dai ma ma san. Nai ku ma anai du giau do. Date fix do. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Oh, invitation card lu ga. Yet. Chau na chune mak ke zang ki gu invitation card. Ai ge receipt te ku a. Sio, tei pa dai ni. Kusa, tei pa se ne kusa. Bri du tau pe la ka message pe la le. Ing chu hung me chi ra, mera ma hing gu de. Hoi. Aige, nsona, chingme, peting kum hang di kau. Nang so ge tat pat bam ze. Respect te lu me. Sala kukur. Num mai dige, ine mau di lo de pau gau. Ntai re se bura, sai ra te kat ne kang ki be. Ha? Ko tu lia. Lau ne, lau ne. Lau ne la. Ai ni. Ngau me. Luakat mpiara thin. Haflong ne ma hur nko thang noi nang. Achai ne ma lei ma lei ri ma. No mai dige. Ta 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 ta. Ya, di bri na bura de su de. Nko tu lia. Ting chu kang ne tho nia mi tara. Nai ting ka ka, azang a hui gu news tu ngau ta di ze. Na rangpeu du kagiabe ga ya para chang lak de. Ntiri, makang ga mbei ra tat ra mei. Makang ga gu program la si mei. Makau gu program du ga. Lesu du ine. Ma du a lunglumbe ga me ga kau. Nang ki ma ta tewbe, ma tau tew keube lei ni ge. Azaga nang du, nam zela. Nglunglum ra ne mâ ge ana penâu ku lei du mak ka. Nglunglum ra ne a ki mâ ge petau tew keu lei du mak zela. Nang du nang point ngum ta la zaga. Nang nui su du ya ma nui ra ma le. Ning ai ne, mâ tew ze ne, VIP, VIP, VIP. Kelo pui na ma nga mâ kau du ning ma. Ngki, hegia keu, ku keu ta ne, chau ne hall ramme ra ra. Kelo pui name ne. Decoration ramme chau ne tew tew a, kelo pui name ne. Tak tew rabe bam ramme, tak tew rabe ra ramme chau ne tele leu a, kelo pui name ne. Hetak, hegi ramme chau ne lang lang a, kelo pui name ne. VIP ang, hebam ramme, chau ne arrange tew tew a, i ne. Aigum ria tew su du, mâ du ning si ma. Mare, mare, nchui lu rai lau da. Sam dam dam ka. Ak za ra nu lak ta. Lesu dam u re. Dam ra la re. Aigum ria. Kelo pui name ne hereu ai su du. Mâ kau du isap ga. Chine. Ya, pe ramme. Mâ sam ga le so, nang ne chang lak runa. Lesu du, mai lu ka nang ne pa pi leina, nghangge kebak pi te tim chak ka ra kak de. Nu mai dige nang kebak pi pai du de. Nang a, a lungchî mak zo. A ze ga, i ne nglungchî, nang ne a lungchî ku le. O, nang achu prank tew ku si zong. Kebak pi chui rabe gu chance la dai da ne ka. I nung ka dam rim ma za hang. I gum ze heleu rau ma dua kacheina ningchi lau cheu sam ku le. Sui, chine mai lu ka nghangge kebak pi, chine nghangge pei ra ning zu nai ku da. Nang ne pei ra run di ne sui. Pi su na, ba pi le nai da. Ning re so, ning re so. Pe pi nai pe ba pe gu nghangge. Ne, nang ne, mei gu tei de nang se. Masang da. Ha, tei lu de da ne, ncho mai, tingcho nrui ko ma ke, mata tew ra pa kui. Ei, ei. Ne, mai lu ka, VIP bam ne na tak tew noi. Ehe, VIP seat na ma. Zau nche lu tew lu ta kau ya.